Ивгъуыд ӕмӕ фидӕн чи баиу кӕны, уыдонӕй иу у националон уӕлӕдарӕс. Ирон разгӕмттӕн ис хъӕздыг истори, суанг дзы скифты дуджы сӕвзӕрд дӕр бӕрӕг дары. Абон уыцы рӕсугъд къабаз кӕнынц чызджытӕ чындзы цӕугӕйӕ. Цавӕр аргъ кӕнынц ныртӕккӕ разгӕмттӕн, уый базыдта Хъуысаты Мӕдинӕ. Ахӕм видеоӕрмӕджытӕ ӕппынӕдзухдӕр фенӕн ис социалон хызӕгты. Хъыгагӕн, нӕ фыдӕлтӕ нын цы рӕсугъд ӕгъдау ныууагътой, уыдонмӕ нӕ фӕсивӕдӕй иуӕй-иутӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Раздӕр-иу чызгӕн йӕ къухмӕ бандзӕвын дӕр худинаг уыд, ныр сарӕхсты ӕндӕр нывтӕ. Чындзыхсӕвы сӕ цард кӕмӕн баиу, уыдонӕн сӕ бӕрӕгбон ӕнӕмедлиаг зӕгъгӕ кафтӕй нал фидауы. Чындз ирон национ уӕлӕдарӕсы, лӕппу дӕр къӕрццарӕзт ӕмӕ медляк. Музыкалон фӕлыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсарӕйнаг. Хабӕрттӕ дисы, растдӕр зӕгъгӕйӕ та сагъӕсы кӕй ӕфтауынц, уыдонӕй иу у Дзлиаты Дзерассӕ. Кусы Абайты Васойы номыл Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты фольклор ӕмӕ литературӕйы хайады. Чындзыхсӕвы ногдзинӕдтӕн ссары ӕрмӕст иу ном – худинаг. Ныры фӕсивӕды арӕхдӕр фӕфӕнды, цӕмӕй сӕ чындзӕхсӕвы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр цыдӕр ӕгъдӕуттӕ уа ӕмӕ европӕйаг ӕгъдӕуттӕ дӕр. Ныр, зӕгъӕм, иумӕ тъорт куы лыг кӕнынц ӕви иумӕ куы фӕкафынц. Фӕлӕ, зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ахӕм ӕгъдӕуттӕ ирон ӕгъдауы мидӕг, ирон чындзӕхсӕвы ӕгъдауы мидӕг нӕ фидауынц. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ исты хъуыддаг кӕныс, уӕд ӕй хъуамӕ базонай, куыд кӕнгӕ у ӕмӕ цӕмӕ у афтӕ кӕнгӕ. Ирон ӕгъдауы мидӕг хуымӕтӕгӕй ницы уыди, алцыдӕрӕн уыди йӕхи нысан. Ирон национ уӕлӕдарӕс ӕрвылбоны халат мыййаг нӕу, ис ын арф ӕмӕ ӕнусты сӕрты чи рхӕццӕ, ахӕм удварны мидис. Чындздзоны гуырвидауц уӕнгтыл бӕргӕ хорз фидауы, фӕлӕ йын чызг йӕ усы кад зоны ӕви нӕ, уый дыууӕйыл вӕййы. Раздӕр-иу чызджытӕ разгӕмттӕ сӕхӕдӕг хуыдтой, ныр сын ӕххуысӕн бирӕ хуыйӕн ӕрмадзӕнтӕ фӕзынд, нӕ фӕндаг сыл ракодта. Сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг кодтой орнаменттӕ, ралыг кодтой-иу царм ӕмӕ дзы орнамент ралыг кодтой, баныхӕстой йӕ къабайыл ӕмӕ стӕй уӕд сызгъӕрин ӕндӕхтӕй хуыйын райдыдтой. Ӕмӕ абон дӕр мах кӕнӕм, кусӕм сызгъӕрин ӕндӕхтимӕ, фӕлӕ абоны модӕ нын куыд ӕвдисы, дуне хъуымӕцтӕ ӕндӕрхуызон фӕзынди, стӕй дуртӕ дӕр, Сваровский дуртӕ, жемчугтӕ ӕмӕ уыдонимӕ дӕр мах архайӕм. Уыдон тынг ӕрттивгӕ кӕнынц, мӕнӕ ацы къабайы сымах куыд уынут, афтӕ. Иудзырдӕй, ирон национ уӕлӕдарӕсы истори ӕмӕ кад ӕнӕмӕнг бахъахъхъӕнын хъӕуы. Уый къухы бафтдзӕн уӕд, ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ куы зоной. Уый раиртасынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Горӕты уынгты азылдыстӕм ӕмӕ сарӕзтам цыбыр ӕрфарст. Нӕ дзырды сӕр ирон национ уӕлӕдарӕсы ӕндӕр адӕмыхатты ӕгъдау фидауы ӕви нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый раст нӕ, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕн хъуамӕ кӕнӕм кад ӕмӕ нӕ традицитӕн дӕр. Ирон ӕгъдау ис ирон ӕгъдау. Ирон ӕгъдау хъуамӕ уа алцыдӕр, алыппӕт дӕр. Нӕ фыдӕлты куыд дзырдтой, хъуамӕ уа ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Мӕ ӕгъдау уый кад, афтӕ мӕ бон у зӕгъын. Мӕ уый тынг ӕвзӕр у, уырыссаг кафт куы кӕной, уый. Мӕмӕ гӕсгӕ уый ӕвзӕр, уый тыххӕй мӕ мӕ чындз уӕддӕр ирон еды куы уа ирон дзаумӕтты, уӕд ын уырыссаг кӕфтӕ, мӕ Ирон дзаумӕттӕ кӕд и, уӕд ын хъуамӕ ирон кафт ракӕна. Бӕрӕг у, фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр национ царды фӕткыл ӕнувыд кӕй у. Йӕ алы фӕзилӕн дӕр ын зонынц, кӕд се ппӕт нӕ, уӕддӕр. Чындздзоны разгӕмтты хӕрдгӕхуыд раст цыма ирон фарныл хуыд у, хъуамӕ афтӕ уа. Йӕ сызгъӕрин ӕндӕхтӕн уыдис хӕдбындур нысаниуӕг, адӕм сӕ хорз зыдтой, уымӕн сӕм ахӕм хъавгӕ ахаст уыдис. Ахӕм нывӕфтыдтӕ разгӕмттыл хуымӕтӕджы конд не сты. Зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм дидинӕг. Ацы орнамент чындзы хъахъхъӕны цӕстцыдӕй. Исчи чындзы уӕлӕдарӕсмӕ уӕгъдывнӕлд бакӕна, зӕгъгӕ, не мбӕлыд. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕрыгӕттӕ ныртӕккӕ уыцы сусӕг мидис рох кӕнынц, ӕмӕ чындзы дарӕс сабыргай хъазинаг свӕййы. Хъуысаты Мадинӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.